Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Tin Formula channel-ona. De, sakantinan pringnamo. Indakemingna, da·alde number kal·ama kal·jama, anga na·simangna information-ko on·atna gita namnikengamo. Uan da·alni tarikde 26, jasa, 2024. Da·alde bang·a manden ma·sia aro mitamde ma·sijamo. Indakemingna da·alde number-de dongjawa. Maina da·alde 26 January mo, 26 January. Republic Day mo. Sakantinan Happy Republic Day ne. Da·alde dingtangmancha maniani sal donga, uni gimin da·alde game off. Indakemingna knalde dongpaiamo. Indakemingna knalni number-rangkode anga knalsa upload ka·egnok, da·alde anga na·simangna bang·gija iako uiatna gitasan anga na·simangna ia video-ko ra·baenga ne. Anga na·simangna game-rangko ra·bana gita namnikachim, deba somairang jakchakjamo. Indiba jemangan tangka kamaiani game-ko kal·na gita skengachim da·o Republic Day-o aro number-ba dongja, uni gimin anga na·simangna lifetime tangka kamaiani ge·sa application-ko anga link, description link-o on·atenga, na·simang uchi re·angemingna download ka·emingna free na·simangni namnikgipa game-rangko uno kal·e rona gita man·gen. Jemangan tangka kamaina gita skengachim download ka·bo, tangkarangko kamaibo. Na·simang uno sign up ka·ani gong 10-ko free man·gen, uchi na·simang gong 2, gong 3 dake kal·chengna gita man·gen ne. Anga na·simangna kal·ede mesokatna gita man·jawaha. Indakemingna anga link-ko description link-o on·manaha. Iade lifetime tangka kamaiani, indakemingna na·simang uno tangkarangko kamaina gita man·gen. 25 ong·on na·simang uno withdraw ka·e ra·na gita man·gen, salanti spin ka·na gita man·gen. Uno spin ka·oba salantin man·aia, gong 1, gong 2, gong 10, 100 dakeba spin ka·o man·aia. Indakemingna na·simang download ka·bo, game-rangko kal·e roskabo da·alde ne. Indakemingna da·alde maniani sal donga, game-kode kal·jawa. Indiba Assamkode ma·sija, andakoba Assamkoba kal·jaoni anga chanchia, maina All India gimikmo maniani donga jokona. Indakemingna Assam gimikkon kal·jao gita nikenga. Kal·jawamo. Uni gimin knalsa game-kode kal·aignok number-kode. Indakemingna knalna nisoainok, ian tinde last chance. Mijalba namen na·simangna success ong·e man·jok anga. Mitamde skatang comment ka·kuengamo. Anga house-o 6 aro 1-ko on·jok. Ending-o 5 aro 0-ko on·jok. Da·ode ending aro house-on 100% success ong·engon. Mitamde mija anga aganabamo, ia Agital TV-na dakgipa ian comment ka·kuenga. Jaran a donsrangbona nidikana maiba dakanamo. Indakerang comment ka·kuenga. Indide house-koba 1-ko on·na man·ode, ending-koba 0-ko on·na man·ode. Indide number-ara first round-o bata kal·achim, SR-ode first round 10 kal·akonbamo, 10 kal·akonba. Indi iara success ong·ama ong·jama house aro ending-ara. Anga house aro ending-nikode hit number aro direct number-o ra·na prongjaenga, indiba na·simang ianiko tarieming kal·bo ineming aganenga. Bang·a manden man·a aro mitamde chachini ringna gita so·natpilenga. Indide ia Agital TV-na dakgipa, na·ara mai dakgipa number-rangko ra·esa success ong·ja. Indide na·a ian dake success ong·e on·ako namnikja ong·ode, na·a an·tang tariemingna, tarieming kal·srangaibomo. Ian nambataigen ne. Indakemingna skatang comment ka·panambe. House-oba 1-kon on·jok anga, ending-oba 0-kon on·jok anga. Indide mai dakgipa number-sa nang·nara goskajok mo. Mai dakgipa number-sa kal·skajok. Ma batarang kal·a, 99-rang kal·a ma nang·namo, indaken success ong·ja. Ian dake success ong·a man·a kambeba, skatang comment ka·kuenga, aro mitamrangde mitelesa aganatpilengamo. House aro ending-koba man·jok, aro direct uan namen success ong·jokmo. Aganaba, 0-an 10 kal·bo inemingna, indakeba kal·bo inemingnamo. Indiba direct number, hit number-kode anga ino ra·na batjajok. Maina ra·na prongjamo, na·simang inkode tarie kal·na gita nangaia. De, bang·e betbetjana, ia saan, indakemingna knalna name nisoaibajok, anga man·a dipete namen ra·bagen last chance, indakemingna da·alde inon dontongna gita namnikenga. Sakantinan changsatai Happy Republic Day, sakantikon mitela, bye bye.